Mani tongo saka suno saklai kha takalai shenawo desha juda narok bwswk kanani সরাসরি নো সাকলাই খাবনি মাংখে নো গিয়া হাইবা নো খরান খেনাগা অর নং সিংই নাই মানে যে সিচক খানা জাগ্র যত নো এই যত নো খানা জাগ অর নো সাকলাইও খরান খাই সাকলাই মানে গোबां मा सिचनो दङ बुरिबो दङ सेलाबो दङ नों अबायना मान प्रमाण नाय मान ब्रंथानि गे साकलाई खा ताकलाई 301 टा तकदुइ मन्दिरनि मुं 301 टा तकदुइ मन्दिरनि बो मंगै दिनि बखक बेखने पहिला बोसागरै बोसामानाय याथेया सलिया मकलगिया बेपार न Tong tuisa khandal baba goria soyong kethang o jaga khorang rikha taklai bisio tamo khlai ana puila yakong sunai tamonka 301 ta toktui bukhok mani bai yakong suwoi taklai bisio motai ridi taklai bisio motai omhaikano puila ni beram omhaika sengdini o jaga soyong baba goria khorang rikha baba ni khorang phaikya phiaba Tripura hastene karai India hakotor joto jagao wal prithibi hayungo motai rok je kok saw humane scientifically babe bui poito sayang mano bisas khayang mano phiaba tini tuisa khandal lomhai kaisa thai jagao baba goria ni ashram jagao baba ni khorang khlaijaka tamnika o khorang nangkha 301 ta toktui bukhok dihmane omhai khorang bai khlaiei baba goria ni motai seng dihmane oroni lukurok o jaga tongnai o jaga pusi tongnai baba goria no naikoloi tongnai bro khorang khanao humane obo busuk jratoi kobui jorani news naitokoi nainai broni reaction nainai kobui de sengra ang kok sanan bagai thanai babani oro 100 301 ta toktui bukhogoi babano puila suru khaidi ba arambho khaidi motai di taklai bisi buiso sena omhaike khaidi mani khorang dokhnaka baba goria rada sapaika Hingga abono tuinyo sungbo boni je baba samani kongno tuinyo mapalai kha khorang dokhnaka khana ja omhai khorang boni khorang abo sungba poriskar khlai khana ya guru moi yobo khlai khana hota ama bai ama no je sini mataji no sauta sichuro no sapro no mukhnai tongkha hegle sichuro juton no mu tonga pro no tamo khailai tonga pro sung mondir chulanya abo tongta jugalai tongo ama khonke baba no yathek suran bangne jugalai tonglai ka khana mane yagulo bukha bahai ma tongkha bukha batai bahai ma tongnai ba mane soyong baba ka thang tong bisas ke tongta sung khana ya puro age mane signal ma ya puro onka kise daud hayeng na tido tong kore motai ro tong hni chung wan tho motai batina kuri baba ama tong hni wan tho koi tong soi baba ni khorang khana puro ka bahai ma tong buka sa bahai ma tong ba motai te tong ka gam emang dong ka muk thang dong ka belai wana khana wana ya soi tong hni tei bu kui tong suka bisas khai suka tai seba khana ka nung do khana ka nung do tong pro ang khaira mondir phaimani no ama jara chugui tongmani mobile bai call khlai kok samane bere buri khorang khana tho khai sauta baba je chungkhara suglai ni tongman khorang khana ka sung sayung khana ta ama khai ko jara chugjang no sungira chugjaga ama khai mobile bai kok saman sung khana bai tongo ngasini bukhatai ba sarangai tong thok sokata belai hambari ni chungtai chongkhata hastin du lukorok no baban khane khulum paiei sana ni bagi tamon nang koina muso ang khai ko mondini bagai borok je chungmani khawan chugui baba ni bumui je nan musumani re phaito ni koto rong to taibu kuti banang baba godar jana program khlaita taibu koto rong to mondir kusugo katho chini muni sarak taibu kaha mongnani bagai amman muni sarak problem klai tongkha duku kost ongoi tongkha baksa busabotei mai ang tongkha baksa hamyaro bai kobol jang tongkha o baban thane khulum pai de nang kobol na muso musungo hamai bu tongo busamaya rong mani tongmani nije bang nugoi tong baba ni khorang ji jehetu tongo ba abo to tongmani ta ekdom hamsong nai nang khau jaga tamo khai ang ironi shisu oja phai khulum pai tongo chungiro phaio kami ka uga tisama paran gana
Atati tong non dol sunna. Azora kojana rong na sakan no. Tongu 10-12 tang ba ke mondik bisingota. Ngai jengka asuklai tong khata. Yo jaga kisah tongnya rong ke khana kata. Chungba ganda aman ganda tong na sungha khana kata. Baire o juto no samungka. Takok tai bukok song noro khana nya mang khana tuisa khondal o jagani je baba goriani khorang phiaba taklai buiso sena bisiwo 301 ta tok tui bukokman bising tui obo suru khaijaka arambo khaijaka chengai rijaka tamninka taklai bisini baba goria buiso sena ni ter belai judako o jagani tamanka tiripura hasteni omahai mutai rokni lila nahri mangkha mutai rokni poito salaimani belai judako o jagani thai phiaba nini ani joto norok tumuno problem khlai tongkha buskang hamari mayang tongkha baban thani phai khulumpai omahaino duaimong omahaino saklaimong naitongde jorani news norok joto no hambai.